Ia na ro sian GKPI Onan Ganjang. Patorangon nami ma tutu songon jujur ni ngolu ni natuatua i naung parjolo jala lambungna. Mauliate situtu dohot damang nang songon sude di angka tulang nami dohot di angka hulahula nami dohot di angka raja huta dohot aleale di Onan Ganjang on. Pasahathon angka poda di hami, hata na uli, hata na denggan di hami angka. Amang dohot inang, dokkon na pu janji, na pu inna janji maurina. Togu inna urak ni uhum, alai togu ma urak ni poda. Di hamuna i tutu, sai anggiat ma i tutu dipadenggan angka hami di angka anak ni ditinggal hami. Songon jujur ni ngolu ni natuatua nami naung digoreshon hami. Tubu ma dainang on di 19 Desember 1903 na ditubuhon ni ompung nami na marhasohotan ma dainang on tanggal 1 Mei 1907 tu damang naung parjolo di tu lambungna, i ma Ompung Ari Doli. Jala marujung ma dainang on 5 September 2014. Di damang di angka pasupasu na dipasahat di hami angka pinompar. Marboru do dainang on. Dua anak, dua boru. Dohot dua boru. Margoar Maruli Siregar manang songon Andri. Marhasohotan tu boru ni boru Lumban Gaol sian Janji na Godang Onan Ganjang. Jala dibasabasahon Tuhanta do dakdanak baoa dohot boru. Alai damang dohot dainang, anggo apala abang nami siangkangan on nunga pa luna. Na paduahon damang dainang, i ma abang nami Sipaiduan Natar manang songon panggoaran ama ni na marhasohotan tu boru ni raja i boru Simalullang sian huta Jalan Horas Onan Ganjang. Jala dibasabasahon Tuhanta do di angka di basana dipasahat do tu abang nami opat boru. Ia na patoluhon di damang dainang, i ma abang nami Baktiar Siregar manang panggoaran songon ama ni Nadia. Abang nami on marhasohotan tu boru, boru Tamba. Na mangelekelek ma hami tu halak tulang nami, hulahula nami, ianggo abang nami tutu memang marboru Jawa do. Alai anggiat tulang dohot hulahula nami marhitehite tangiangmuna, marhitehite muna mangido tu Debata, asa anggiat boi bahenon nami denggan pasahathon adat na gok. I ma di apala abang nami si Baktiar Siregar na marsangkap di angka ari ni mangihut, boto Tuhan angka pasupasu na uli na denggan di hami, bahenon nami do na denggan tu hamu tulang dohot di hulahula nami. Na paopathon i ma Parlindungan Siregar manang Sinar na marhasohotan tu raja i bolon sian huta Balata Siantar. Jala dibasabasahon Tuhanta do di hami sada anak baoa. Na palimahon i ma Sumitro Siregar songon ama ni Ayu marhasohotan tu boru ni raja i boru Banjarnahor sian huta Onan Ganjang. Jala dibasabasahon Tuhanta do sada anak baoa dohot dua boru. na paonomhon i ma apala ibotonami Hotma Siregar, manang songon panggoaran apala marhamulian do ibotonami on tu laenami si Raja Gukguk sian Kutacane. Jala basa do Tuhan i di angka pasupasu dohot di angka na denggan dilehon do di laenami dohot tubuan anak tubuan boru, dua ma anak baoa dohot opat boru. Na papituhon i ma apala ibotonami Korni Siregar, songon panggoaran Amanta i marhamulian tu boru, marhamulian tu sagala sian Hutalaras Simalungun. Jala basa do Tuhan i di basabasa nilehon tu ibotonami. I ma na dilehonna tu apala ibotonami si Sagala manang Amanta i tolu baoa dohot boru sada. Pungu ma sude sian anak pahompu 15, pahompu sian boru 10, pahompu sian anak dohot boru 25. Pungu ma sude parumaen dohot anak dohot sudena pinompar ni natuatuan 39. Songon i ma taringot tu jujur ni ngolu natuatua manang dainang na parjolo dialap Tuhanta tu lambungna. Alai mangido do hami di damang dohot di dainang dohot di sude pangula ni huria na ro di bagasan sadari on. Di angka tangiangmuna amang, di angka tangiangnami pe. Asa anggiat ma tutu amang dohot di damang dohot di sude na mangkonangi hami, di angka na so marrongkap marrongkap ma, di angka na mangoli parkarejoan markarejoan ma, nang songon i di angka na marsangkap, dipasupasu ni Tuhan i maranak marboru dope angka na so dapotan. Asa lam ditambai Tuhanta pasupasu di hami di angka na ditinggalhon natuatua on. Molo tung adong na hurang lobi di tingki ngolu ni dainang on manang di tingki siangkap pangkataion, sudena dipasahat hami amang dainang, salpu hamu ma sian bagas rohamuna. Nang songon i molo tung adong pe angka parsingilan ni natuatua on tu angka dongan sisolhotnami na di huta Onan Ganjang on, rade do hami amang inang paturehon i, andorang manang dung sidung annon tapataruhon dainang on tu inganan parsatongkinan i. Songon i ma amang jujur ni ngolu na dipasahat hami. Pos situtu rohanami tutu songon didokkon ni angka damang dainang. Unang ma tutu holan bangke ni natuatua on tinggal di Onan Ganjang on. Alai na pos situtu do rohanami tutu sian hami keluarga ni Siregar, keluarga besar na adong di pangarantoan dohot na tinggal abangnami Bapak Kristi dison, na gabe bona pasogitnami ma Onan Ganjang on. Pos situtu rohamuna amang dohot inang. Di angka tangiangmuna dohot di angka podamuna ingotonnami ma i tutu i. Asa anggiat tutu boi berengonnami tinambor ni tutu. Boi berengonnami bona pasogitnami Onan Ganjang on, boi hami ro pajumpang nang marhuria di